Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los mus saib txog peb tus tub Moos ua mov, vim hnub no kuv tau tsa nws sawv los ntxov heev los ua mov, nws chim heev nws tsis luag li. Yog no thiaj tau muab thaij daim duab tau tso rau hauv Facebook rau sawv daws tau saib. Vim hnub no nws nkees nkees thiab kuv los nkees nkees thiab ces kuv tsa nws ua mov mas nws chim kiag kiag nkaus, ntaus tais ntaus diav nrov tag zog na hnub no. Yog li no kuv thiaj li tau thaij daim mov video no cia rau sawv daws tau saib. Hnub no tsa Moos sawv ntxov ntxov los ntxuav tais diav thiab ua mov, Moos mas chim tag sab nrho, Moos ntshai lo lus, Moos di ncauj kwv cos xwb. Yog li no thiaj tau muab thaij ua daim movie tau saib. Thaum lub sij hawm chim chim na. Tsis hnov li os. Yij qhib qhov rooj mam hnov na. Qhib los. Ua cas tsuag luaj li, hnub no nyob twg twg tom kev kiag no sab tas tas li os. Kuv tsis hnov ib hmos ntag. Ua ib tais loj ntag. Muaj zaub ua tas os. Tus twg? Ntxawg pais ua mov mas, tshem cov mov rau tod, muab lauj kaub los ua mov mas. Los. Mov tshuav ntawd ne, tab sis ua. Me ntxhais tsaug mas, nqa koj tais mov koj tso tod, yuav tshem cov khoom koj mas. Ces nqa lub lauj kaub mus ntxuav ces rau lub dej ces zawv txhuv ua ntag, kuv qhia koj ua na. Ntej phob nkees, tus hluas ua koj twb yog 15 16 xyoo na, koj tsis muaj mov noj, hnub tej twg uas yuav tau noj na. Ces ab ntsaim neb zoo ntag los? Kuv pom kuv twb txib tau ab ntsaim sawv los mus khaws ab ntsaim cov tsheb pib av tag. Kuv muab ab ntsaim, ab ntsaim no na, koj ntsia no kuv thaij video hauv no na, muab lau tub txib ab ntsaim mus khaws ab ntsaim cov pib av los mus cia zoo, tab sis txib ab ntsaim tso peb tsam. Nws yuav tau nyiaj ntau. Hnub no yuav tau nyiaj ntau na, ab ntsaim tso quav los tau tsheb tas li, yog khoom tsheb na. Quav loj, quav loj. Nqa lauj kaub mus ntxuav mas. Muab cia tej txhob kov kov cov koj yam kuv txib. Tsis khwv no yus nyob tsis tau tiag, peb pw ntxov sawv li na. Nqa ua lauj kaub koj mus ntxuav na. Koj muaj zeeg thiab. Es txhua hnub kuv twb tsis zeeg koj ua ne, tsuas tsis ua txhob hais nyuaj mas. Los, koj puas hnov na? Tsis kuv dag khib khib koj, koj tsis ua lawm. Luag tes kom yuav ua yuav ua kom tiav me. Hnub tsis muaj twg ua mov koj noj na. Koj mus ua kiag. Los, los, koj mus ua, hais kom ua mov ib no. Ntxawg, koj puas mus ua mov kiag? Hnub no na me na, hais kom mus ua mov, hais hais mus hais los mus chim chim mus tsis kam ua mov li. Muab thaij daim mas. No mas kuv hais mas yeej tsis muaj pob ntseg li os. Los paub kiag los. Los ze ze los. No kuv twb tias los tig tshaum, nws hais rau kuv tias nws yeej paub paub li lawm. Hnub no yij cov tsheb kuam ntawd ua rau yij, ua rau Maiv Yias mas di ncauj o w, ho chim tas saib ntho cem heev kawg kiag. Yog no thiaj thau dai ua daim movie rau sau saib thiab. Ua txawm txhob xav li cas vim yij tsis nco qab pom lawm es txhob cem cem thiab. Yog li no moos los zoo siab luag ntxhi mus ua lauj kaub mov thiab mov thiaj ua siab na. Hais li no xwb es daim movie no muab thaij los xaus li no, tom ntej no mas cia li thaij daim tshiab rau sawv daws tau saib. Muaj tshaib plab kawg nkaus lawm. Yog li no, sawv mus ua mov tso tam sim no.